Aijja 17 tarík, kessú zoruri hotá loiyóre onorár sámne házir óiyi. Mor báiyain ól, hók adde batilor mukabela ziín añára dekí, íin noiya cis no. Bólke Allataala insánoré zeéñtte lóti foida goijjé, héeñtte lóti soliyaré aiyér. Insánor cúrur mazé hók zettór mazé Hózorot Adóm aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, íbar mukabelar mazé batel cóitan boniyaré háça óiye. Cóitane hoódde, "Ana khairum minhu." Hóbor sóiya, hóbor dóiya Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Tarfore hók zettór mazé Nuh aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, batel Kenanor súrotor mazé sámne aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Ibrahim aláihissalátu wassalámor súrotor mazé zahér óiye, toi batel Nomrud boniyaré aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Musa aláihissalámor rongor mazé zahér óiye, te batel Feraunor súrot ektiyar goríyaré aiccé. Baharhal, hók adde batelor mukabela kodim zomana óite soliyaré aiyér. Ahérottú zettór mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahale hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa gurúp ekkattha óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabelar mazé accíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór. Ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zettór mazé nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gil goi. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoriyé no, bólke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allataala ze honókiyóre hókor cokólor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endilla Borma sorkare zettót Rohingya koumoré lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtola gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, ahózarir abas ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allataalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumoré zulumottú hálas goríbálla Allataala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allataala híbare kobul goijjé. Ar Allataalar kanun asé dé, Allataala zaré kobul goré, duñiyai emmikká óileyó ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Cómuil aláihissalátu wassalámor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allataala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gil goi. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum, añárár uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattí nái. Ítararé tarár nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokara 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "Innallaha astafahu alaikum." Allataalaye tuáñrar mukabalar mazé íbaré entehab goijjé. Entehab gorónor moslahat ki asé dé hían Allataala zane. Dui nombor juab, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé híbaré Allataala boçái diyé, ziín e hókumot gorálla buli zorurot. Tin nombor juab, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Yáni Allataala Malikul Muluk, nizor hókumot zibáre saá, Allah íbaré de de. Te Allataalaré sual gorónor honíki hók no raké. Sair nombor juab, "Wallahu wasi'un alim." Yáni Allataala wosaat doiya. Talut ehón gorib óileyó, híbaré mal doonnán Allattú ki muckil? Yáni Allattú honó muckil nái. Ar alim, yáni hókumranir liyakot hone raké dé, yían Allataalaye zane. Toi tará tamam koum, koume muhálafot goilleyó, Allataalaye kobul goijjé dé, yáni Talut, híbar zoriya Allaye ham loi félaiye. Talute 313 zon maincór loi Jalut adde Jalutor 1 lak loskororé íbaye cékosto diyé. Te ehón añára moksódor mazé aiyí, Abu Ammar hafizahullah ibáre zehón Allataalaye ARSA namor uggúa tonzim toiyar goráiyaré Arkanor zominor mazé zahér goijjé, dhoilla bodhoilla moksódor tonzim ól hodún ekkattha óiyaré ARSAr muhálotor mazé tíya giyé goi. Tóile ehón jomat duwá óiye. Uggúa ARSAr jomat, ar uggúa ARSAr muhálef jomat. Abe ehón saá foredde hók honnúa, batel honnúa, asóli honnúa, nokóli honnúa. Hár ek jomate hoibó tó añára hókor uore en hoibó. Héen tóile añára musólman. Kuran hádisor rucnir mazé añára buzí sai. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formadde, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Ayat ibá nazil óiye de lorair mutallek. Ayat ibá ye hoódde Allah taalar Rosul tuáñralla buli ar bála nomuna. Koumor hók lowa, azadi lowa, azadi lowar mazé ze jomaate nobir amol, nobir torikare nomuna banaiye, híba hókor uore. Ze jomaate nobir amol ar torikare nomuna no bana, bolke gair koumor torikare nomuna banaiye, híba batelor uore. Tóile añára sai, ek nombor ot ARSAr amir sáb Abu Ammar hafizahullah íba ye hoódde, añára mariyare azadi loiyum. Zendilla huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkare mariyare azadi loiye. ARSAr mukhalef jomaate hoódde, añára magiyare loiyum de. Onora só, azadi zodi magiyare lode siz óito, huzur sallallahu alaihi wasallame mariyare loito né? Mariyare lonor huzurottu zorurot foitto né? Dui nombor, magi lode, mariyare lode nizor hókore. Magi lode hórati sizore. ARSAr amir sábe hoódde, Arkanor azadi yián añárar hók, yián añárar hórati siz no. ARSAr mukhalef jomaator hotá mozin, Arkanor azadi añáralla buli ar hórati siz. Hórati siz hoóde yián girose dileo fare, no dileo fare. Tin nombor, ARSAr amir sábe hoódde, añárar hók, añára Arkanor bútore goliyare loiyum. Zendilla huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkar bútore goliyare loiye. ARSAr mukhalef jomaate hoódde, añára Arkanor baáre táiyare loiyum. Toi onora buzó, zodi baáre táiyare loi faitto buliyare, huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkar mazé dahél óiyare loibar honó zorurot óito né. Sair nombor, ARSAr nozoriya de hókkani ulamaye keram ókkolor rongor mazé rong giyare mubarok amol yiánor anjam don. ARSAr mukhalef jomaator nozoriya de gair koumor rongor mazé rong giyare ham goron. Fañs nombor, ARSAr amir sábe hoódde, ARSAr dhoilla nek niyot bála nozoriya loi ze honó guruf Arkanor mazé dahél ó, añára híbar estekbal goríbolla buliyare toiyar. ARSAr mukhalef jomaate hoódde, añára ARSAr uddúa hótom goríbolla toiyar, zibá ehón Arkanor bútore ham gorér. Só nombor, ARSAr amir sábe hoódde, Arkanor dórmo adde Rohingya koumor hók din yián añárar moksod. ARSAr mukhalef jomaate hoódde, ziyán ítarar bukor mazé leká asé. Tará hoódde ki, añárar moksod sirif Rohingyar hók. Onora só, huzur sallallahu alaihi wasallamottún dórmo adde koum, koumor hók din yián moksod accíl. Ehón onora buzí faror, ar onora fáisala yó gorí faror. Honnúa jomaat hók, honnúa jomaat batel, honnúare koule féle modot gorá zaibou, honnúare no zaibou. Allah taala Kuranor mazé formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Yáni tuáñra hókor modot goró, batelor modot no goijjó. Batel hoóde hín, debar abazor dhoilla ek mousum táke de, baade cúdin aile mithi zagói. Allah taala yó Kurane Pakor mazé formaiye, "إن الباطل كان زهوقا." Tela hare hone modot goríbou yián ekká sai. ARSAre uitará modot goríbou, ziínottún Arkanor dórmolla buliyare dil zoler, mosit modorasalla buliyare dil zoler, Arkanolla buliyare muhábbot asé, Arkanor mazé golibella sar, nizor nosolore Arkanor zominor girós banaibella buliyare fikir asé. Ar ARSAr mukhalef jomaatore ó maincé modot goríbou de, ziínottú Arkanor dórmolla buliyare dil no zoler, Arkanolla buliyare muhábbot nái, Arkanor baáre zaga zaga wotoni kaáth loi félaiye, Arkanor mazé goilto no sar. Yiánottún añí arekkán hotá tamam Rohingya koumoré zanai dibella sair. Ze manúic ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár loi ar mukhalafot gorér, ítarattú hámaha honó ekkán moksód tákibou. Ar noóile mukhalafot gorónor honó maáni nái. Zodi tará yián buzódde óile, Arkanor mosóla toó incáallah hól ói zaibói goi. Toi razar cíth Abu Ammar Jununir átot mazé zaibói goi. Héndilla báf loiyaré mukhalafot goródde óile, hotá yián añí onoráre zanai dibella sair. Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye baraha mojlis ókkolor mazé holók goríyaré hoiyé dé asé, añí Arkanor zominor mazé larái gorídde, Arkanor mazé hókumot goríbolla noó, ar añár niyot toó hín nái. Bólke Arkanor dórmoré zinda gorá, Rohingya mozolum koumoré zulumottu rahái gorá, zulumottu súrai luwa, Allaré razi gorá, iínolla bóli ar dé añí larái gorídde. Hattá ke íbaye emarotor kursir uddúa eri diyaré, moz ruú ruú boniyaré kurbani dibella bóliyaré, cúrar mojlisor mazé hoddúa istifa pec goijjé dé asé. Añára mojlise cúraye bola zuri goríyaré amiror zagar mazé íbaré raikkí dé añára. Kiyólla bóli hoilé, añára híbar dhoilla uggúa koumor dorótmon, koumor kurbani doiya, ar dindar, amanotdar, mukheles, muttoki, zibáye tonzimor 10,000 gua thiañ uddá nizor hañsé noraké, zorurotor mikdar házon tuliyaré hóros goré dé, héndilla uggúa Allar woli añára nofaiyúm dé, hétolla híbar istifáre de añára kobul nogorí dé. Tóile mor bái ain ól, zibáye Allah taalar hañsé háça ówa foribó dé, kiyamotor maçór mazé hísab kitab diya foribó dé, híyanor torof saiyaré amiror cíth uddá eri dibálla bóliyaré saár. Íbaye razar cíthoré kiyólla saibó? Híyan uore onora cubá goródde gile, híyan onora boro dase bul óibo, ar beci dhoóñr golti óibo híyan. Aññí ahárittún arekkán hotá ARSAr muin modotgar ókkolóre zanai dibálla sair, ARSAr mukálef jomaate ARSAre becá-beci molamot ókkol goródde asé, gali gulus ókkol dedde asé, mogor ARSAye híinor honó poruwa nogoré. Allah taalaye Kuranor mazé formaiyé, "ولا يخافون لومة لائم." Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde gile, toi onorá galir juab córiyotor helaf gali loiyaré nodibá. Kiyólla hoilé, ARSA ibá uggúa Islami córiyotor buniyador uore kaim óiye de uggúa jomaat ibá. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé de hamoré añára honó halotor mazé fosón nogorí. Hélafe córa hame Allah taalar nusrotoré bon gorí dibálla. Étolla aññí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré dódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzím. Étolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáista lofz loiyaré onorá dase juab do. Acá gorír onorá dase gali gulus loiyaré juab nodibá.